Au bord du village, vivait Nali, une jeune fille que l'on disait née le soir même où la lune avait disparu. Sa mère mourut en la mettant au monde, et certains murmuraient que l'enfant était le prix exigé par les esprits. Pourtant, malgré les rumeurs, Nali grandit belle et douce. Elle parlait peu, mais quand elle chantait, les feuilles arrêtèrent de trembler et les oiseaux changèrent de direction. Un jour, alors que le soleil se couchait dans un océan de poussière dorée, un vieillard inconnu apparut sur le sentier de Tombolo. Sa peau était ridée comme l'écorce d'un baobab, et son regard brillait d'une lumière intérieure. Il portait un long bâton d'ébène et un petit tambour accroché à la ceinture. Il dit doucement « Je viens du désert de Nkano. Cette nuit, une voix m'a réveillé. Elle m'a dit « Va à Tombolo. La fille du silence t'attend. » Les villageois, méfiants, l'entourèrent. « Que viens-tu chercher ici, vieil homme ?»« Je cherche la fille née sans lune. » Tous se turent. Puis leurs regards se tournèrent vers Nali. Le vieillard demanda à parler seul avec elle. Sous le grand arbre à palabres, il s'assit, ferma les yeux et dit « Ton nom est Nali. Tu portes dans ton cœur un chant que tu n'as jamais osé prononcer. C'est ce chant-là que la lune attend. » Elle baissa les yeux, troublée. « Mais je ne comprends pas. Je ne suis qu'une fille ordinaire. » Le vieil homme répondit « Tu es né le soir où la lune s'est tue. Quand un monde perd la lumière, une autre naît pour la ramener. C'est la loi des anciens. » Il lui raconta alors une histoire enfouie dans le sable du temps. Autrefois, Tombolo avait un roi orgueilleux, Kena le sombre. Jaloux de la beauté de la lune, il ordonna qu'on fabrique un tambour pour enfermer sa lumière. Chaque nuit, il battait le tambour, espérant que la lune n'éclaire que son palais. Mais un soir, la lune se fâcha, et sa colère brûla le ciel. Elle s'éteignit pour punir l'homme de son égoïsme. Le vieillard marqua une pause, puis murmura « Depuis ce jour, son esprit rôde, et seule la voix d'une âme pure peut l'apaiser. » À l'aube, ils partirent vers le mont Keruna, là où, disait-on, les cendres de la lune étaient tombées. Le chemin était long et plein de signes étranges. Un vent tiède soufflait sans cesse dans la même direction, comme s'il les guidait. Les arbres semblaient les observer. Parfois, une voix lointaine murmurait le nom de Nali dans le vent. Ils traversèrent une rivière où l'eau brillait d'une lumière argentée, même sous le soleil. Le vieil homme s'inclina et dit « Ce fleuve garde le souvenir de la lune. N'y mets jamais ton pied sans offrir ton nom. » Alors Nali murmura « Je m'appelle Nali, fille du silence. » L'eau se calma aussitôt, et le fleuve la laissa passer. Au sommet du mont Keruna, ils trouvèrent un autel couvert de mousse et de pierres gravées. Au centre reposait un tambour blanc, fendu en deux. Quand Nali posa sa main dessus, elle sentit un frisson la traverser. Des images défilèrent dans sa tête. Le roi Kena, les flammes, la lune qui pleure, et une voix qui dit « Ton cœur est la clé. » Le vieillard, les yeux pleins de larmes, murmura « Chante, Nali, chante pour les esprits du ciel. » Alors elle chanta, une mélodie lente, profonde, chargée de douleur et d'amour. Mais à la dernière note, un éclair fendit le ciel, et le tambour se brisa en poussière. Nali tomba à genoux. « J'ai échoué. La lune ne m'entend pas. » Le vieillard posa sa main sur son épaule. « Non, enfant, elle t'a entendu. Mais avant de revenir, elle veut que tu connaisses la vérité. » Cette nuit-là, Nali rêva. Elle se vit au bord d'un lac noir, où flottait une lune morte. Une silhouette sortit des eaux, le roi Kena lui-même. Il portait une couronne brisée et des chaînes de lumière autour des poignets. « Nali, dit-il, je suis ton ancêtre. Ma faute est ton héritage. J'ai volé la lumière, et les cieux m'ont maudit. Pour libérer la lune, il faut que mon sang soit purifié par le tien. » Elle se réveilla en larmes, le front trempé de sueur. Le vieillard, assis près du feu, dit calmement « Le sang du roi coule en toi. Tu es la fille du pardon, Nali.
comprit ce qu'elle devait faire. Elle retourna seule au lac sacré de Ndemba, celui où les étoiles viennent boire. Le vent se tut, l'eau devint un miroir. Elle s'agenouilla et murmura « Lune, mère du ciel, si mon âme peut guérir la faute des anciens, prends ma lumière et rends la tienne au monde. » Une douce lumière monta des eaux. Le lac s'illumina, les nuages s'ouvrirent, et une sphère argentée s'éleva lentement vers le ciel. Le visage de Nali se refléta dans la lune renaissante avant de disparaître. Au village, les tambours résonnèrent sans qu'aucune main ne les frappe. Les enfants rirent à nouveau, et les récoltes se mirent à pousser en une seule nuit. Le vieillard ne reparut jamais. Certains disent qu'il était le messager des esprits, d'autres qu'il était le roi Kena lui-même, venu chercher la paix. Mais chaque pleine lune, quand le ciel brille d'un argent pur, les anciens rassemblent les enfants et leur disent « La lumière n'est jamais vraiment partie. Elle attend juste qu'un cœur pur ose la rappeler. » Et quand le vent souffle sur Tombolo, il porte encore un chant léger, celui de Nali, la fille du silence, celle qui a donné son âme pour que le monde voie à nouveau. La lumière fuit les cœurs pleins d'orgueil, mais elle revient à ceux qui savent s'incliner. Même dans l'obscurité la plus totale, il suffit d'une voix sincère pour réveiller le ciel. Et parfois, les enfants du silence sont les seuls capables de rendre la parole au monde.